Mālō e laumālie houʻeiki pea mo e lelei ʻa e Tonga hono kotoa. ʻOku ou fiefia pē ke fakalelei kimoutolu ki heʻetau polokalama Maʻalali ko ia. Hokohoko atu pē ko ia e Maʻalali pea mo e timi ko ia e Marist Safo ʻi he ikuna kāfakafa ko ia ʻa e feʻauhi Crusader for Christ Cup 2023, 2024, ʻi he holo fakamanatu ʻo Sir Sofele Kakala pea mo Pātele Sio Fīnau pea mei he Kolisi ʻApifoʻou ʻi he efiafi ni. Ko e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai e holo fakamanatu ko ia ʻo Sofele Kakala pea mo Pātele Sio Fīnau. Laveʻi pē moutolu ko ia ʻoku meʻa hangatonu pē ko ia heʻetau peesi Facebook ʻa e Tonga Broadcasting Live Streaming. ʻA ia ʻoku kei fakamāʻopoʻopo mai pē ngaahi tēpile. Ka ʻoku ʻoatu ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni pea mei he Komisoni Fakamafola Lea ʻa Tonga ʻi he fetākinima fakataha pea mo e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, Honourable Seventeen Toumoʻua, ka ko e Sea Kalapu ʻAkapulu Marist Safo, pehē foki kia Maka Hokovalu Pailate, ko Filo Kalafi ʻAkauola, Pātele ʻEkuasi Manu, pea mo ʻetau mēmipa e kalapu Marist Safo. ʻOatu ai pē fakamālō kia ʻAtonio Paseka Filo, pea mei he Bay Area, pea mei ʻAmelika, ko Paino Kama, pea mei Nuʻusila, pehē kia Soane Filo, ka ko e kau tangata Kolisi Putuku Marist Safo, ka ko e fānau tama ʻo e ʻapi ko ʻAusia Sikusi, pea mei he Hala Tukutonga mei Maʻufanga. Fakamālō atu ai pē ki he Palesiteni, Palesiteni Linda Rose Vaka, pea mo Seini Fakatou, mo e kau mēmipa e kulupu langa fakalakalaka Uafu ʻAmelika, pea mei he Bay Area, pea mo e poupou ki he kalapu Marist. Fakamālō atu pē kia Lisita Lātū, mo e toʻu ako Kāsia ʻApifoʻou ʻo e 89. Fakamālō atu kia Sali Lātū, pea mo ʻOueno Ohi. ʻA ia ko e ongo tangata Marist, ʻa ia ʻoku na lolotonga vaʻinga ʻi he kalapu ʻi Nuʻusila. Fakamālō atu pē kia ʻAki Uho ʻi Nuʻusila, pehē foki kia ʻEtu Jenny, pea mo hono fāmili, pea mei ʻAositelēlia, mo e ʻa ia ko e taha e kau Marist Safo tutuku. Fakamālō atu pē kia ʻAna Kolopeaua Fātaua, mo e Kolisi Putuku ʻApifoʻou 89, pea mei he ʻIkale, pea mei ʻAmelika. ʻA ia ko e ngaahi tokoni fakapaʻanga ia, malava ke fakamafola hangatonu atu ʻa e polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ko e polokalama ʻilo ʻi he holo fakamanatu ko ia ʻo Sir Sofele Kakala pea mo Pātele Sio Fīnau pea mei he Kolisi ʻApifoʻou. Ko e anga ko ia hokohoko ʻetau polokalama. ʻA ia ko e hokohoko ko ia ʻetau polokalama. ʻA ia ʻoku ʻamanaki ke tataki pē ia fakataukei ʻe Filo Kalafi ʻAkauola. Pea ʻe kamata ʻaki e fononga mai ʻa e timi pea mei tuʻa ʻi he loto holo ko eni fakamanatu ʻo Sofele Kakala pea mo Pātele Sio Fīnau. ʻA ia te nau tui mai pē ʻenau palani vaʻinga ko ia ʻo tauhi kia Malia. Pea ʻo ka hili pē fononga mai ʻa e timi, ʻe hoko atu pē ki he lotu kamata. ʻAmanaki ke fakahoko ia ʻe Father Valu Siua. Ko e lea talitali, ʻamanaki ke fakahoko ia ʻe Kātoa ki Siumafuaʻusa. Pea ʻoka hili pē lea talitali, hoko atu pē ki he fakamatala fekauʻaki pea mo e kalapu. Malaki fakahoko atu pē ia ʻe he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, Honourable Seventini Toumoʻua, ka ko e Sea ʻo e kalapu ʻakapulu ko ia Marist Safou. ʻOka hili pē ʻa e meʻa fekauʻaki pea mo e kalapu, ʻe hoko atu pē ki hono foaki ʻa e meʻaʻofa ʻa e timi. ʻA ia, naʻe fakahoko pē ia ʻe Katinali Masi. Pea ko e lea ko ia ʻa e timi, ʻe fakafofongaʻi pē ia ʻe he kapiteni, ʻa ia ko Makefu Tongia. Ka hili pē lea timi, hoko atu pē ki hono lotu e meʻatokoni. Fakahoko ia ʻe Father Langilua Kivalu, pea toki hoko atu ki he fakameʻite, naʻa ke fakahoko ia ʻe Peauasi Toeʻapi, pea ʻe fakahoko pea mo e lea, ʻoka hili e fakameʻite ʻuluaki. Fakahoko ia ʻe he pule fakavahe, ʻAlotaisi Takau, pea toki hoko atu ki he fakameʻite fakaʻosi, ʻa ia naʻa ke fakahoko ʻe Sione Sovaki. Pea toki fakamāpoʻopoʻo e kau polokalama pea mo e lotu tuku ʻe he ʻEiki ʻEpikopō, Katinali Masi. ʻA ia ko e anga ia e hokohoko ʻetau polokalama ko ia ʻo e houa ni. Ka ko e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai e holo fakamanatu ʻo Sir Sopeli Kakala pea mo Pātele Sio. ʻOku ko e fiefia, ka ko ha fiefia e kau poupou. ʻA ia foki ne kamata ʻaki ʻa e hono fakaʻilongaʻi ko ia e lavameʻa ʻa e timi ko eni Marist Safou, ʻaneafi ʻaki ʻa e float. ʻO fononga pē hala Paipasi, ʻo taumuʻa ki he Small Industry, pea afe mataʻu ai, fononga fakahihifo, toki afe mataʻu mai hala Tupou Lahi, fou fakatokelau, pea toki mataʻu mai, fou fakahahake, ʻo fakatau foki mai ko e float ki heni ki Kolisi Safou, ki he lalo Kāsia, ʻaneafi ia. Pea ʻi he foʻi māfana ko ia ʻaneafi, ʻaho ni, ko hono fakahoungaʻi ko ia ʻa e lavameʻa ʻa e timi ʻi he ngaahi meʻatokoni ko eni kuo teuteuʻi ʻe he fāmili pea mo e fānau vaʻinga. ʻInasi ai ʻa e sola mo ha vūlangi pea mo e kau poupou. Ne nau ʻahia ʻa e holo fakamanatu Sir Sopeli Kakala pea mo Pātele Sio Kinau ʻi he efiafi ni. ʻA ia ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ʻetau polokalama. Pea ʻoku ʻi ai e fakatauange ʻoku tau felongoaki lelei pē ʻi he efiafi ni. Moutolu ko ia ʻoku meʻa hangatonu mai ko ē heʻetau live stream, mou share atu ki he kau poupou ke nau mamata hangatonu mai. ʻO hangē pē ʻoku nau ʻi heni ke tau kau fakataha ʻi he holo fakamanatu ko ia Sir Sopeli Kakala pea mo Pātele Sio Finau ʻi he efiafi ni. Ko ia, ko e māfana ia. ʻOku fiefia makehe pē ʻa kinautolu ko ia ʻi loto ni he loto holo. Pea ʻoku ʻi ai pē pea mo e kau fakafiefia ia ʻi tuʻa pē ia he fale tolo. Ka ʻoku nau, ko e poupou ia. Ko e poupou ia ʻi he timi ko ia ʻa e Marist Safou. ʻA ia ko eni foki pea mo e kau fakaafe. Fakatokangaʻi meʻa ni pea mo e fakafofonga ko ia ʻo Tongatapu ʻuluaki ki he Fale Alea ʻa Tonga. Tēvita Puloka. Pea mo e kau fakafofonga pea mei he kalapu timi ʻakapulu ko ia ʻIkale pea mei Kolomotuʻa. Meʻa foki eni pea mo e tangata ko ia ʻoku ne ʻoatu e fānau vaʻinga ko ē pea mei Tonga ni, tokoniʻi kinautolu ʻi Nuʻusila ʻo Liliva Payne. ʻOku tui pē ko ʻene heni ko ia ʻi he efiafi ni, ʻo ne fakasiosio ha kau tangata, ke na fakamāketiʻi atu ko ia honau talēniti ki tuʻapuleʻanga. Taimi tatau pē ko ʻetau ngaahi fasi ko ia ʻoku tuku mai pea meia DJ Mana ʻi he efiafi ni, kae pehē foki ʻa Loni Tenisi ʻOtuafi, tau kau fakataha ai pē pea mo ia ʻo tau talitali pē ki he kamata ko ia ʻetau polokalama. ʻIo, ko e ngaahi hiva ia ʻoatu ʻe Loni Tenisi ʻOtuafi mo ʻetau polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. Kei fie fakamālōʻia ai pē ʻetau kau sponsors, ka naʻe taʻeʻoua ʻenau ngaahi ʻofa pea mo e tokoni fakapaʻanga ko ia malava ke tuku mai, naʻe ʻikai ke tau kau fakataha pea mo e polokalama ko ia ʻo e houa ni. Ka ʻoku ʻi ai e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he ngaahi ʻofa pea mo e tokoni ʻo malava ko ia ke fakamafola hangatonu atu ʻa e polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. Fie ʻoatu ai pē ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, Honourable Stephen Kiʻili Toumoua, ka ko e Sea ʻo e Kalapu Marist. Pehē foki ʻa e fakamālō kia Makahokovalu Pailate, pehē foki kia Filokalafi ʻAkauola, ko Pātele Kuasimanu, pea mo ʻetau mēmipa Kalapu Marist. Fakamālō atu ai pē kia ʻAtonio Pasika Filo, pea mei he Bay Area mei ʻAmelika, pea ko e Paino Tama, pea mei Nuʻusila, pehē kia Soane Filo. Ka ko ʻetau tangata kolisi tuku Marist Foʻou, ka ko e fānau tama ʻo e ʻapi ko ʻAsia Tikuti, pea mei he hala Tuʻi Tonga, pea mei Vafanga. Fakamālō atu ai pē ki he Palesiteni, kia Linda Rose Vaka, pea mo Seini Fakatou, mo ʻetau mēmipa ʻo e kulupu langa fakavavasa Uafu ʻAmelika, pea mei Bay Area, mo e poupou ki he Kalapu Marist. Fakamālō atu ai pē kia Lisita Lātū, mo e Touako Kāsia Foʻou 89. Fakamālō atu kia Sali Lātū, pea mo ʻOua Nohi, ko e ongo tangata Marist, ʻa ia ʻoku nau lolotonga vaʻinga fakakalapu ʻi Nuʻusila. Fakamālō atu ai pē kia ʻAki Uho ʻi Nuʻusila, pehē foki kia ʻEtu Jennings, pea mo hono fāmili, pea mei he konitinēniti, pea mei ʻAositelēlia, ko ʻetau Marist Foʻou tutuku. Pehē foki ʻa e fakamālō kia ʻAna Kolopeaua Fātaume, ko e kolisi tuku Foʻou 89 mei he ʻIkale, pea mei ʻAmelika. ʻA ia ko e ngaahi kautaha sponsors ia, ko e ngaahi tokoni fakapaʻanga ia ʻoku malava ke nau fetākinima fakataha pea mo e Komisoni Fakamafola Lea Tonga, kae malava ko ia ke fakamafola hangatonu atu ʻetau polokalama maʻalali ko ia pea mo e timi hau ko ia ʻa e Marist ʻAfoʻou, ʻi he feʻauhi Kaluseti kia Kalaisi, ko e Crusader for Christ Cup ʻo e 2023, 2024, ʻa ia naʻa nau ikuna, pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tau kau fakataha ai pea mo e maʻalali ʻo e efiafi ni. Taimi tatau pē kei tokolahi pē. Kei tokolahi pē ʻa nautolu ko ia kau poupou. ʻOsi kamata ʻa hono nofoʻi mai ko ia ʻetau ngaahi tēpile. Tau kolosi ai pē tautolu ki heʻetau DJ. Tuku mai haʻatau fasi, pea tau toki hokohoko atu mo ʻetau polokalama. Ka ko e houa ni, meʻa mai ʻa e ʻEiki ʻEpikopō, Soane Patita Paini Katinali Mafi. Pea foki eni pea mo e Moseniolo. Pātele Tutau. Pea pehē foki e kau fakaafe. Nau kau fakataha mai, ka nau kau ʻi he fakaafeʻi mai ko ia ki heʻetau polokalama ʻo e efiafi ni. Ka ko eni, te tau teuteu atu pē, te tau kamata, tau kolosi ki he MC. Filo Kalafi ʻAkauola. Teuteu ke kamata ʻetau polokalama he efiafi ni. Mālō. Filo Kalafi ʻAkauola. Mālō. Kimuʻa ke tau kamata, ʻoku ou kole pē muʻa ki he kau nofo ko eni he sea. Ko e fokotuʻutuʻu ia mei he kau vaʻinga te nau ʻe kamata ai ʻetau ngāue. Mou kātaki ʻo tuku ange muʻa e fakamālie ange sea ko ia. Fakatātā ange sea kātoa ko eni. Pea kole atu ke mou kātaki mai ki hoʻomou meʻaʻanga. Kuo maʻu ʻetau kātoanga ka tau kamata. Moutolu kotoa pē ʻoku mou kau ʻi he hiva ko e Hala Tuku Tonga, lalo kāsia ko eni ʻi he falelotu motuʻa, ʻoku ʻi ai e kau hiva ko ia, tānaki ai mo kātaki ʻaki mo toki ai, kātaki ʻo te toʻo sea. Tuku sea ai ko sea ki he kau vaʻinga. Kātaki ongo fefine ko eni. Mo kātaki, ne noa iki kau vaʻinga. Mālō. Tosiana. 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 Kole pē muʻa mou fakalongolongo. Mahuʻinga ʻaupito e kiʻi polokalama ʻuluaki ko eni ʻa e timi. Kia kitautolu, tautefito ki he timi. Kātaki. Moutolu ko eni ʻoku teʻeki ai mou meʻaʻanga, mou lava mai ki loto ni. Kole atu ki he ʻO kātaki ʻo kiʻi fakalongolongo ʻi. Maʻu pē haʻo meʻaʻanga. Kae kole atu pē ki he kiʻi fakatātā mo e matapā ko eni tafaʻaki fakatokelau. ʻE ngāueʻaki he timi, ʻenau fononga mai ki loto. ʻOku ou kole atu ki he DJ, ʻE tā mai foʻi hiva mālie, ka tau hoko atu. Ko ʻetau polokalama ko ia ki he ʻaho ni te u kiʻi fakataukei atu pē, ka tau toki kamata. ʻE fononga mai e timi Marist mei tuʻa, pea mo ʻenau falani, te nau fakafoki mai e falani kia Malia. Ko e ʻuhinga ia ʻe tuku atu ai e fakatātā ʻo Malia ʻi muʻa ni, te nau fakafoki mai e falani naʻa nau ō mai ʻo ʻave pea Malia, ke fai ʻaki e feʻauhi. Pea ʻi he ʻaho ni te nau fakafoki mai e falani ke hoko atu ʻaki ʻe he kau ʻakapulu ko ia ka hoko mai. Kole atu hoʻomou fakalongolongo he tafaʻaki ko ia, ka hili ia, ʻe fai leva ʻa ʻetau lotu kamata, tataki atu ia ʻi he tokoni pule ko ia ʻa e Kolisi Foʻou, Pātele Valu Siua. Pea ʻe fai ʻetau lea talitali ʻe fakahoko ia ʻe Kātoa Kisimafoʻa ʻUta. Ka hili ia ʻe fakahoko ʻe sea ko ia e kalapu ka ko e ʻEiki Minisitā ko e Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, ʻa e talitali, ʻa e lea fekauʻaki pea mo e kalapu. Pea ka hili ia ʻe foaki ai pē ʻa ʻetau meʻaʻofa houngaʻia. Kātaki. ʻOi. Te u kiʻi lea faka-Initia atu ka moutolu ka mou fakalongolongo, ē. ʻE hoko atu pē ki he lea ʻa Makefu. Ka hili ia ʻe fakahoko leva ʻetau lea ko ē ki he maʻu meʻatokoni, pea tau hoko atu ʻo fakameʻite. ʻOku ou kole atu ki he tā meʻa, ʻe tā mai kiʻi foʻi hiva ʻo Malia. Pea ʻoku ou kole atu ki he timi ʻakapulu, mou kātaki mou meʻa pē ʻi lalo, mou meʻa pē ʻi lalo. Mou mamata ki he timi ʻenau fononga mai ki loto, pea mo e ʻīmisi foʻou ko ia ʻenau ngāue. Kole atu ki he kau official, kole atu ki he kau ʻōfisiale ke mou lava mai ki muʻa ni. ʻE taki mai ia ʻe he kapiteni ko ia ʻo e timi, Makefu Tongia. Haʻu ai pea mo e ipu ko ia naʻa nau ikuna ʻi he feʻauhi ko e Crusaders Cup. Maʻa e faiako ʻAhola Anitoni. Mou kātaki ʻo pasipasi mai, ko e kau ʻōfisiale eni ʻo e ngāue ko ia ʻi he taʻu ni. Ko e pule eni, feʻauhi ko e ʻapi, faiako Tahalo Anitoni, faiako sikalamu, pea faiako fōueti. Mateo Malupo, kau makuli me tatua, nautolu kātoa eni naʻa nau fai e ngāue. Maʻu pē timi, lava mai. No. Te mau fai pē fatongia ko eni, hangē ko e anga maheni, malaʻe ʻakapulu. Mau lava mai pē ki muʻa ni ʻo talitali e timi. Hangē pē ko e ʻosi ko ia e fakamālohisino. Ko homau fatongia ke mau lava mai ʻo talitali. ʻEiki Katinali, ko e kamataʻanga eni ʻo e teuteu ʻo e feʻauhi. Ko e haʻu ʻa e timi ke na feʻiloaki pea mo e timi. Kātaki, kole atu ki he timi, mou lava mai. Taki mai Makefu. Tātā pē ʻetau fasi. Ko e fasi ko eni, ko e fasi ʻa Malia, faʻē ʻa Sēsū. Pea ʻoku anga fakatōkilalo pē. ʻO kātaki ʻo pasipasi mai. ʻE nau tō mai pē ʻa e palani, ko ʻenau haʻu pē ʻo fakafoki. Fakafoki kia Malia. Ko e fefine eni haʻana e timi. Tau hingoa ki ai e timi. Faʻē ko ia ʻa Sīsū, faʻē ʻa Sēsū. Pea nau tō mai palani, nau pelupelu mai, hili pē fonga tēpile ko ia. Ko e tokoni kapiteni ē, Pātele Sione Ono. Sioli Lama. Pea mei Patu. Ben Tafea. Pea mei Vavaʻu. Tau fiefia ke fakafoki e falani kia kinautolu ko ia te nau toe hoko mai. Lisiate Telefoni, mei Maʻufanga. ʻUluailavalu, ia mei Maʻufanga. Ko e teunga eni naʻa nau kole ke nau polepole ai. ʻOtaʻota ʻOneʻone, ia mei Vavaʻu, nofo Maʻufanga. ʻUna, ia mei Maʻufanga. Kātaki kau tangata ko eni, ʻalu atu moutolu ki ho sea. Foki atu moutolu ki ho sea. Haʻu atu. Ko ʻenau fakafoki mai pē ʻa e falani naʻa nau ʻave, pea mo ʻenau kole ki he Faʻē ʻa Sēsū ʻa Malia, ke fai ʻaki e vaʻinga. Naʻe feʻunga kātoa mo e toko 47 ʻa e sikuati ko ia ʻa e Marist, pea toʻo mei ai e toko 35, pea naʻe toe pē ʻa e niʻihi naʻa nau kei fie kau fakataha mai pē. Neongo naʻe ʻikai ke kau honau hingoa ʻi he lisi toko 35 fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e tunameni. Matāpule ko eni ko Lolesio Lasa Sailosi, ko e tataʻo lahi taha ʻene feʻauhi ia mei ʻEua. Mālie ʻEua! Lelea Kalafi, ia mei Maʻufanga. Tēvita Lisala, ia mei Tokomololo. Vahaʻi Kula, ia mei Vainī. Anthony Siale, ia mei Vakaloloa, mo Lapaha, Utuʻulalo. ʻAloisio Moa, ia mei Haʻakame, Utuʻulalo, mālō. Liko ʻOneʻone, ia mei Maʻufanga, Falaleu Vavaʻu. Alex Siale, pea mei Utuʻulalo, pea mo Lapaha. Tautapu ʻAtaʻata, pea mei Faʻatomu. Toeʻapi, pea mei Maʻufanga. Samita, ko e puha mānava e timi. Lemisi ʻOlesio, pea mei Maʻufanga. ʻĪsau Fononga, pea mei Lapaha. Kolo, pea mei Hiva. ʻOfa Laui, ʻe Soko Taufaʻahau. Lisiate Finau, pea mei Vavaʻu. Petelo Tongia, pea mei Maʻufanga. ʻAtonio Ulita, pea mei Maʻufanga. Mālō. Sione Kaianuanu, pea mei Halaʻovave. Lopeti Kioa, pea mei Lapaha. Lopeti Kiu, ka fakamolemole. Tupou ʻAhomeʻe, Poukehe ʻAhome, pea mei ʻAlalo. Ko e tokotaha pē eni mei he kau vaʻinga fakamuimui naʻe kei vaʻinga mai ki ai. Ko e fāmili eni, ko e fie ʻuli ʻa e vala, ka ko ʻenau hanga ʻo fō. Taʻahine ko Sovaki Tafoa. Kole atu pē kia Pātele Valusiua. Fakahoko atu ʻetau lotu kamata, kole ki he timi, mou meʻa ki ʻolunga, ʻetau lotu kamata. Kole ke tau lotu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mai māfimafi mo taʻengata ʻa e ʻAfiona. Hanga hake mo e loto fakafetaʻi ʻi he hoʻatā efiafi ʻo e ʻaho ko eni. ʻE tuku ai pē ʻa e lāngilangi mo e kolōlia maʻa e ʻAfiona. ʻI he ngaahi tāpuaki mo e ngaahi kalāsia kotoa pē kuo mau lave monū ai. Mau aʻusia e ʻaho fakakoloa ko eni. Fakafetaʻi ko e meʻaʻofa ʻo e moʻui. Fakafetaʻi ko e foaki talēniti kuo ke fakaʻinasi ʻaki ʻa e fānau ni. Lava ke mau fiefia ʻi he ʻaho ko eni ʻi honau talēniti. ʻEiki, ʻoku mau hanga hake pea mo e loto fakafetaʻi. ʻE kei foaki moʻui, lave ai e tangataʻeiki kātinali, pea pehē ki he vika seniale, mo e kau tangataʻeiki pātele, kau tāupoʻou. Kotoa kimautolu e ngaahi mātuʻa, mo e fānau, ʻoku mau kau fakataha ʻi he lotolotonga ʻo e malumalu ʻo e fale ko eni. Hifo muʻa hoʻo tāpuaki ʻo fai tāpuekina kimautolu he ʻaho ko eni, pea mo e ngaahi polokalama ʻoku mau kau fakataha ai he maʻalali talēniti ʻo e fānau ko eni. ʻOku mau hake ki he ʻAfiona ʻEiki, ʻe ʻi ai ha fiefia ʻo e ʻaho ko eni, kei lāngilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona. Malia ko ʻemau faʻē, mau hanga ki he ʻAfiona, ʻo hanga kiate koe, ke fai ai pē homau hūfekina kia Sēsū, mau monūʻia he ʻaho kotoa pē. Mau lotu mo e kole ʻoku fai ki he ʻAfiona mo e loto falala, hūfanga pē ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kalisito ko homau ʻEiki. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau hoko atu pē ki heʻetau lea talitali, ʻa ia ʻe fakahoko ia ʻe Kātoa ki Siumafuaʻuta, kole pē timi mo mena. Mo kātaki pē, ʻi he fakalongolongo taimi nounou, mālō. Kole ke u fakatulou. Kau fakatapu ki he ʻiniselisi ʻo loto langi. Ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. ʻOku ne Siumafuaʻuta hotau lotolotonga. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau kau fakataha he maʻalali e ʻaho. Telia hono mahuʻinga, pea mo hono ʻuhinga. Tapu pea mo e Koluse Koula ʻa e Siasi Katolika Loma. Pea ko e ʻEiki ʻEpikopō, Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niue. ʻEmaneni Katinali Mafi. Pea kau tangataʻeiki faifekau, mo Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Pea kia Moseniolo, ʻo Tonga Fīnau. Fakatapu atu ki he kelekele ʻo Haʻatakalaua. Kae pehē ki he fale ʻo Tuʻi Hānai. Taʻahine ko Lady Fane Fakafanua. ʻA e tamasiʻi ko Ngū. Fakatapu atu ki he Nōpele Fohe. Pea fakatapu kia Fekita, ʻa ko e Minisitā ki muli. Fakatapu atu ki he fakafofonga kakai Tongatapu ʻuluaki. ʻA ko e Sea e Kōmiti ʻAkapulu ʻo Kolomotuʻa, Tēvita Kahea Puloka. ʻOatu mo e fakatapu ki he Kōmiti Lavengamālie naʻa nau fakahoko e feʻauhi. Fakatapu atu ki he Sea, Honourable Sevenitini Toumoua, kae ʻumaʻā hono hoa. Fakatapu atu ki he Kapiteni Makefu Togia, kae ʻumaʻā hono tokoni mo e kau vaʻinga. Fakatapu atu ki he faiako, kae ʻumaʻā e toenga kau poupou hono kotoa. ʻOku ou fakatapu foki ki he Sola Mahavulangi, ʻoku tau ualolo he holo Seso Felekakala, ʻo e ʻEiki ʻEpikopō Pātesio Fīnau. Kole fakamolemole naʻa kuo ʻi ai ha kakala ʻoku ʻikai ke u lave. Kole pē ke hūfanga he lose koula, taʻahine ko Malia. Kae talangata mo e te au fai ki tuʻa. ʻI he ʻenau molokaki ha loutelie. Pea neongo pē kofe ʻuʻuli ʻa natula, pea nimo talafau ʻa ʻeku manatu, ʻoku ou kole ke hūfanga he Losalio Malia. ʻAho ni kuo matangisinga e kalapu Mālisi. Kuo tonu hono ngaahi meʻa kotoa. Koeʻuhi pē ko ʻenau falala ki heʻetau faʻē ko Malia. Kole ke u fakafofongaʻi atu ʻa e faiako, kae ʻumaʻā e kapiteni, mo e toenga e tamaiki vaʻinga. Ha talitali loto fiefia kimoutolu hono kotoa. ʻI hoʻomou meʻa mai ʻaho ni, ʻoku mau ongoʻi, mau langilangiʻia, pea mau pata e laʻā kuo tuʻu, kole ki he fānau Mālisi, tau fakahā ke tau fiefia, ʻa hono talitali lelei e kau fakalangilangi, kae ʻumaʻā e kakai kotoa ʻi he fale ni, ʻAkata Pasipasi. Kimuʻa pea fakaʻosi ʻeku fakahohaʻa, kole fakamolemole pē muʻa ko e faingamālie pē ke u lava lea atu ai. ʻO ka hili eni, ʻoku talitali lelei kimoutolu he siolapa, ki ha kiʻi kokiteila. Lelei malanga, tatau atu, mālō. Fakamālō atu kia Kātoa Siuma Foʻu. ʻI he faingamālie ko eni, kātaki. Tuku ʻa Siona ke tau toki vāvā nai. Tuku e faingamālie ko eni, ʻoku ou kole muʻa ki he sea ko ia e kalapu Mālisi, ka ko e Minisitā ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, Honourable Sevenitini Toumoua, ke ne fai ha fakamatala mo ha lea fekauʻaki pea mo e kalapu maʻatautolu he touʻa ko eni. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi. Tapu kia Kingi Tupou Ono, Tuʻi ʻo Tonga. Ka ko e pataloni ʻakapulu ʻi Tonga ni. Tapu kia Lord Fakafanua, Lady Fane Fakafanua mo houʻeiki. Tapu kia Huʻakavameiliku, Palēmia ʻo Tonga. Tapu ki he Pīsope Katinali Paeti Mafi. Tapu atu mo Seniolo Lutopiki Fīnau, mo Alotu. Tapu atu Lord Fohe, Honourable Fekita ʻUtoikamanu, kau Minisitā ʻi he Kapineti. Tapu atu Tevita Fakatefei Puloka, kau fofonga Fale Alea ʻo Tonga. Tapu atu Tahola Anitoni, Kutusi Fielea, Siaosi ʻAkiola, kau faiako ʻo e ngaahi timi kotoa pē naʻe kau ʻi he feʻauhi. Tapu atu ki he kau kapiteni, Makesi Tongia, Mutulonga Puloka, kau kapiteni kotoa pē ʻo e ngaahi timi naʻa nau feʻauhi ʻi he feʻauhi ko eni. Fakatapu atu Sexta Saulala, Vaitā Ueleni, Toketā Makataliuku, Kalolaine Kepulieu Saafi, mo e kōmiti naʻa nau fakahoko e feʻauhi ko eni ko e Crusaders for Christ, naʻe sila ai e timi hau ko eni, Marist. Fakatapu makehe foki ki he kau vaʻinga kotoa naʻa nau kau ʻi he feʻauhi ni, kau poupou, ngaahi mātuʻa, tau ʻi heni he ʻaho ni, he koeʻuhi ko e hoko ʻa e fatongia ko eni, ko ha meʻa ia ke tupulaki ai hono akoʻi mo hono lehilehiʻi ʻetau fānau, koeʻuhi ko honau kahaʻu. ʻEiki Katinali, Tama Lady Fani Fakafanua. Tuʻunga lea ʻa e motuʻa ni ko e hisitōlia nounou ʻo e kalapu Mālisi talu pē hono fokotuʻu ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ko e fuʻu meʻa ʻoku tohi ko ē, ʻa ia ʻene lōloa, ka mo ʻene toe fiemaʻu ke u lau. Ka ʻoku ou kole atu ke mou tokanga mai pē muʻa. He koeʻuhi ko e taimi ko ē te mou tokanga mai ai, ʻe lava leva ke tau maʻu ai ha hisitōlia nounou ʻo e kalapu ni. Pea lava ke tau sio ko e hā e tuʻu ʻa e kalapu ni ki he kahaʻu. Sānuali 2003, naʻe tāpuakiʻi fakaʻofisiale ai e kalapu Mālisi. Neongo ia naʻe ʻosi kamataʻi pē hono fakalelei ʻi Longoteme, Pātele Seluini, pea mo Halatau Vaihū, mo e kau pātele Marist, ʻa e feʻauhi ko eni ko ē ʻa e Marist. Pea naʻe fokotuʻu ai ʻi ʻApifoʻou ni ʻe Pātele ʻAisake Vaisima, Sitani Paulo, Pātele Kelekolio Misiloi, Soane Vahe, Halatau Vaihū, Viliami Falekaono, ke kamataʻi ʻa e timi ko eni ko ē ʻa e Marist. Ko hono kamataʻi ko eni, koeʻuhi ʻi he taʻu ʻi he 2000 ki he 2002, naʻe ikuna hokohoko ai he Kolisi ʻApifoʻou ʻa e feʻauhi fakaako, senior level, pea hoko ai hono fatu e fatongia ko eni ke fokotuʻu ha kalapu, e fānau ko eni ke nau hoko atu ki ai, koeʻuhi ko honau ngaahi talēniti. ʻEiki Pikopō Soane Patita Painimafi, Tama Lady Fani Fakafanua. Ko e feituʻu na Katinali, naʻe tāpuakiʻi fakaʻofisiale ʻa e feʻauhiʻanga fakasipoti ni ʻi he International Dateline Hotel. Naʻe ui ai pē ko e Marist ʻApifoʻou Rugby Union Club. ʻI he māhina ni, ko e kakato ia e taʻu ʻe 21, ngāue maʻongoʻonga e kalapu ʻakapulu ni, talu mei he 2003. Tuku pē muʻa ke u ʻoatu ha kiʻi fakamatala nounou ki he fuʻu tuʻutuʻuni ngāue kuo lava, kamata mei he kamataʻanga. Hili hono tāpuakiʻi, pea naʻe fili ai pē ʻa Toketā Sevele ʻo Vailahi, ko e fuofua palesiteni ia ʻo e kalapu ʻakapulu Marist ʻApifoʻou. Sea ʻa Filokalafi ʻAkauʻola, ʻa Pule, ko e sekelitali ʻa Kuetafu Wolfgram. Tauhi paʻanga ʻa Fuloka Lavaki kuo ne pekia. Naʻe ʻi ai mo hono ngaahi kau poupou, ko e tokolahi ʻiate kinautolu kuo nau siʻi mamaʻo atu. Kau ai heni ʻa Malie Tauhopoi, Kuea Kotoa, ʻUlupālelei, ʻIlaimotu Sakalia, Venasio Vena Tupola, Salesi Pongi, Pātele Tupou Maʻafu, mo hai fua ʻiate kinautolu kuo nau siʻi mamaʻo atu. Ka ʻoku kei moʻui lelei e kau tangata ko eni. Fīnau Taliauli, Pasipi Kautoke, Seti ʻOhapa, ʻIsamu Taukapo, Semi Pulu, Halatau Vaihū, Viliami Falekaono, Sione mo Viliami Sevele, Sione Sōvaki, Pila Suave, Ipolito Lasalo, Makahokovalu Pailate, Soane Melekiola, Vivili Petelo, pea mo kinautolu ʻoku ʻikai ke ui atu ʻi he fakahohaʻa ni. Ko e ngaahi lakanga naʻe toki fili foʻou pē ʻi he 2001, hili ia ha lahi ʻa e toʻo fatongia mai he kau tangata ni. Naʻe fili ʻa e Palesiteni ki he lakanga puleako ʻo e Kolisi Foʻou, ʻa ia ko Pātele Kuasimani. Sea ʻa e motuʻa ni, Sekelitali ʻa Filo Kalafi ʻAkauʻola, pea tauhi paʻanga Tēvita Motulalo. Ko e faʻunga hono fili e kapiteni ʻo e timi Marist, ʻoku kiʻi kehe ia mei he anga maheni. ʻOku siofi mo fili pē ia he kau ʻōfisiale, makatuʻunga mei ha tokotaha ʻoku vaingamālie, taki lelei ʻi loto malaʻe, ko e tokotaha ʻoku ʻofa. ʻI he taʻu ʻe 21 ko eni kuo aʻusia ai he timi ʻakapulu Marist Foʻou, ko Makefi Tongia ʻa e kapiteni hono valu. Ko e ʻuluaki kapiteni ko Mātini Tupou ʻo Longoteme, pea toki hoko mai ai e kau tangata kuo nau hiki atu ʻo nofo fonua ki muli. Ko e faiako lolotonga ko Taholo ʻAnitoni ʻo Putulau. Ko e faiako hono ono ia ʻo e kalapu ʻakapulu Marist. Ka ʻoku ou loto pē ʻi he fakahā e kau tangata ne nau fononga mai mo e timi Marist he lakanga faiako. Ko e ʻuluaki faiako, Kalauta Kupu ʻo Kolofoʻou, ʻoku ne nofo ʻAmelika. Hoko mai ai e matāpule ko John Edwards, foha eni ʻo Clive Edwards ʻo Kolofoʻou. Naʻe toe foki mai pē ʻa Kalauta ʻo hoko atu ʻa e ngāue fakafaiako. Pea hoko leva e Stan Paulo, Pātele Tupou Mafi, Pātele Siale Kautai. Faiako Marist ʻi he 2010 mo e 2011. Ne fili mai leva Pātele Seluini ʻAkauʻola faiako ʻi he Marist mei he 2013 ki he 2022, ʻo aʻu ai pē ki heʻene mālōlō. Ne fili leva Taholo ʻAnitoni faiako, tokoni ʻa Fangatapu ʻApukotoa. Pea naʻe hoko atu ai pē ʻa Filo ʻAkauʻola ko e timi ʻo e toki fetongi ia pea ʻoatu toe ʻapi pē ʻo le Matamataongo. ʻE hoko ai e ngaahi fiefia ʻo e ʻaho ni. ʻI he feʻauhi ʻa Tongatapu Rugby Sub-Union ʻo e 2008, ko e fuofua aʻu eni ʻa Marist ki he fainolo hili ia e taʻu ʻe nima mei he kamataʻanga. Lahi pē taimi naʻe ngata pē ʻi he semi pea mo e kuata. ʻI he 2010, ko e fuofua ikuna ʻa Marist ʻa e feʻauhi fakakalapu ʻa Tongatapu. Hoko mai ai ki he 2011, 2014, 2015. ʻI he 2016 mo e 2022, naʻa na fainolo pē, pea naʻe ʻikai ia. Feʻauhi ʻa Lavengamālie 2015, 2016, naʻe ikuna ʻe he Marist ʻa e feʻauhi ko eni. Pea ko eni toe hoko atu ʻi he 2023, 2024. ʻEiki Pīsope Katinali Mafi, ko e tumutumu ola ʻo e fai fatongia tuʻunga mātuʻa ʻoku teke lelei ʻo e talēniti ʻo e fānau. ʻE maʻu hanau kahaʻu mo e moʻui, kae lioa ai ʻa e hoko ko ha tangata lelei mo tangata ʻofa ʻi honau hala fononga. Pōlepole ʻa e kalapu Marist ʻi he ngaahi ʻosikiavelenga mo hono teuʻi ʻa e taha ʻo e kau toko palau ʻo e malaʻe vaʻinga, ʻo aʻu ai ʻa Shannon Fritzo ki he tumutumu ko e tangata ʻōpeleki. Pea muimui atu ai ʻa Folau Folau Fakatava ʻo Maʻufanga. Ko ʻOfa Tuʻungafasi, ko e ako tutuku ia he kolisi. Pea hiki fonua atu ki Nuʻusila ʻo hoko atu ai ʻa e ako. Ko Shannon Fritzo ʻo Folaha, ʻe tonu pē ke u pehē, ko e Tonga made in. Fānau ʻi Tonga, teuʻi ʻi Tonga ni, akoʻi ʻi Tonga ni, vaʻinga fakakalapu ʻi Tonga ni, pea toki tuku atu ki he māketi Nuʻusila, Ne aʻusia ai ʻa e timi ʻOlopeleki. ʻAho ni kuo laka hake he kau vaʻinga toko 700 tupu, nau vaʻinga he kalapu ni. Peseti ʻe 60 kuo nau ʻosi hiki fonua atu ki muli, maʻu ai ʻenau ngaahi moʻui. ʻAmelika, Nuʻusila, ʻAositelēlia, pea mahalo foki ʻa ʻIulope. Ko e kiʻi motuʻa naʻe fuofua ui ki he Marist, ki he laini ʻo e tau fakafonua, ko e kiʻi motuʻa mei Kolonga ko Lisiate Fāosi. ʻOku nofo ia ʻi Falanisē, ka toki hokohoko atu ai, pea mo e kau vaʻinga kehekehe pē ʻi he ngaahi kalapu kehekehe ʻi māmani. Ko e tumutumu kuo aʻu ki ai ha taha ʻi he kalapu ʻakapulu Marist ʻi he fonua ni, ko e fuofua, ko e Palesiteni Mālōlō, Feleti Sevele ʻo Vailahi, ne hoko ko e Palēmia ʻo Tonga. ʻI he lolotonga ni, ko e tokotaha naʻe vaʻinga kuo aʻu ki he tuʻunga māʻolunga ngāue ʻi he puleʻanga, ko Tatafu Moeaki, ko e Kōvana ʻo e Pangikē Pule, ko e Minisitā Paʻanga Mālōlō. Katinali, ko ʻEsito Fitelis, ko e moto ia ʻo e kalapu Marist. Ko hono toʻo mai pē ia ʻo e moto ʻo e ʻApiako Sāti Soane. Kau fakamatalaʻi ʻe he timi ʻakapulu, ke maʻu ʻulungaanga fakaemalia, pea mo fua kolosi, hangē ko ʻene tamai. ʻOku pehē ʻa e kakano ʻo e tamasiʻi ʻakapulu Marist, ʻa ʻene mateakiʻi ʻa e moto ʻo e kalapu, taupauʻi ʻene tui, ʻe hoko ʻene kau ki he kalapu Marist, ʻe hoko ia ko e tangata lelei, tangata ʻofa, tangata ngāue mateaki. Fakaʻosi, Lady Fani Fakafanua, pea Katinali. Kuo ʻi ai e sasala, ngaahi talanoa, talu hono fanauʻi, fakakaukau, ʻi ha clubhouse ʻa e Marist. Kei fai pē hono pōtalanoaʻi. Pea ʻoku ou loto ke hokohoko atu ai pē hono pōtalanoaʻi. Ka mo e misi ko eni, ʻi ai ha ʻaho, ʻi ai ha clubhouse ʻe tuʻu, hao ki ai ʻetau fānau, ke nau foki mai, ʻosi ʻa e vaʻinga, ki ha feituʻu ʻoku malu. Hoko atu ai e fai. Talamonū atu fānau, kahaʻu, talamonū atu ki he management, Kaolo Anitoni, Toeʻapa, mo e toenga kau poupou, koeʻuhi ko e kahaʻu ʻetau fānau. Ke leva fakahā, mālō ʻaupito. Fakamālō atu ki he Sea ko ia ʻo e Kalapu Marist, 17 Tomoua. ʻEiki Pikopo, mālō, Lady Fane. Fakamolemole pē ka te tau hoko atu pē ki he polokalama ko eni, ko hono foaki ange kiʻi meʻaʻofa houngaʻia. Kātaki fakamolemole pē ʻoku teʻeki ai ke fai ʻetau lotu kai, maʻu meʻatokoni, ko ʻene ʻosi pē eni tau hoko atu leva ki ai. Kae kole pē ki he ʻEiki Palēmia, ke fakamolemole ka ke meʻa mai, ke foaki ange ʻa e sēniti, pea mo e certificate, ʻa e kau vaʻinga ko eni mei Marist. Fakatokangaʻi ange, moutolu ko ia ʻoku mou meʻa mai, ko e paʻanga ko ia ʻe 50,000 ko eni naʻe maʻu ʻe he pale ko ia ʻe Marist. ʻOku foaki kotokotoa pē ia maʻa e kau vaʻinga. ʻOku ʻikai ke te pehē ke tuku ha sēniti ki ha faʻahinga ʻuhinga. Ka hili ange ʻa e foaki ko ena meʻaʻofa, ʻe fakahoko leva ʻe he kapiteni, Makefu Tongia, ʻa ʻene lea, ʻe ka hili ia, ko e kiʻi foʻi keke taʻu 21 heni ʻo e Marist. ʻE ko ʻene lava pē ko ē pea tau lotu kamata leva, ʻe hoko atu ʻa e meʻatokoni. ʻOku kātaki pē. Ko e sēniti ko eni ʻoku tufa ko ē ʻaho ni, ʻoku sieke ia. Naʻa mou fakakaukau ke mou kole sēniti ʻa e fānau, ka ʻoku sieke ia, te nau tuku ʻo nau toʻotoho ʻaho kehe. Fakamolemole, Katinali, ka ke meʻa mai muʻa ki muʻa ni, pea ko e ui atu pē ho hingoa, ʻe lava mai e tamasiʻi. Pea kapau ʻikai ke ʻi ai ha taha hena, ʻe kole pē ke tuku pē muʻa e pale ko ia ʻi he pule, ʻoku ʻikai kapau ko ha fakafofonga pau hena, ke maʻu atu ʻa e sēniti ko ia. Ko e kapiteni, pea mo e Kamata ia ʻetau ui, kapiteni, maʻa taha ʻo tokoni atu ko hono fakahoko atu ʻetau meʻaʻofa. Kau faitā, maʻu ʻetau faitā ke tau ʻasi he neti. Fika ʻuluaki. ʻAi. Kapau ko hena ngaahi hoa, ko e sai taha ia ke ke lava maʻu ʻalu ko e mo Silani fānau. Makefu Tongia ko e kapiteni ia. Tokoni kapiteni, Pātelesio ʻOneʻone. Kātaki vavevave mai pē. Hokohoko mai pē he tuʻa ko ia. Petelo Pouhila. Pea mei Kolaha. ʻAtonio Kulitapa, Maʻufanga. Hokohoko mai pē, ui atu pē hoko mai. Peni Tafea, Maʻufanga. Sione Kaianuanu, mei Halavave. Hokohoko mai. Lisiate Telefoni, mei Maʻufanga. Mou kātaki pasipasi mai. Sione Kaianuanu. Lisiate Telefoni, mei Maʻufanga. Sioli Lama. Tevita Tisala. ʻAloisio Moa. Lopeti Kiu. Lolesio Sailosi. Tautapu ʻAtaʻata. ʻAlefosio Vahe, mei Maʻufanga. Semisi ʻAnitoni, mei ʻUtulau. Taholo Selupe, Kolovai. ʻEnitoni Siale, ʻUtulau, Lapaha. Vehikite Kioa, mei Maʻufanga. Petelo Toeʻapi, mei Bay of Manumataongo. Faleivea Sete, mei Haʻakame. Siale Faiua, mei Falaleu, nofo Kopua. Kolo ʻAfemui, mei Lausiʻi mei Hihifo. Lelea Halafihi, mei Maʻufanga. Tupou ʻAhomeʻe, Tupou Kehe ʻAhomeʻe, mei Haʻalalo. ʻAu ʻo tataki atu e tamasiʻi Maʻufanga ko eni. Liko ʻOneʻone, pea mei Maʻufanga. Meta Tāfolo, mei Fasi-moe-Afi. Ko e fakafofonga ena mei Tatafola, tuku pē heni. ʻAtelea Moa, mei Haʻakame. Lemisio Lolesio, pea mei Maʻufanga. Taniela Sāmita, Houmakelikao. Vahaʻi Kula, mei Vainī. ʻOfa Lauʻi, mei Sopotafa. Punaloto Taulava, pea mei Havelu. Samiuela Kātoa, mei Maʻufanga. Lisiate Naeata, pea mei ʻAtonio ʻUlavalu, pea mei Maʻufanga. ʻĪsau Fononga, pea mei Lapaha. Mataiasi ʻOneʻone, mei Maʻufanga. Mou kātaki pē ʻo ki Mataiasi ʻOneʻone, pea mei Maʻufanga. ʻOtoʻota ʻOneʻone, pea mei Maʻufanga. ʻUnaloto Kamoto, mei Maʻufanga. Folau Mahoni, mei Maʻufanga. Alex Siale, pea mei Vakaloloa, ʻUtulau pea mo Lapaha. Tēvita Heitonga, pea mei Lapaha. Siaosi Palefau, pea mei Maʻufanga. Maʻufanga pē ia. Pulu Havea, mei Maʻufanga. Patrick Latu, pea mei Maʻufanga. ʻOkusitino Tuafi, ʻai atu ia feituʻu kehe. Pea mei Pei ʻo Manumataongo. Ko e kau water boy, Meli ʻOneʻone, pea mei Maʻufanga. Ko e kiʻi tamasiʻi ko eni ko e talu siʻono fanauʻi mo ne nofo pē he Mālōlō. Simione Sole, pea mei Vakaloloa. Ko e kau officials, ʻoku ʻave pē mo ʻenau fakahoungaʻia, ko e faiako, Kātaki, ʻoku mei ngalo e tokotaha. Sione Falepapālangi. Pea mo Petelo Tongia. Mālō. Ko e tokolahi pē ni siva ko e kuo lava. Petelo Tongia, mei Hala Tuʻutonga. ʻOku foaki pē mo e kiʻi meʻaʻofa fakahoungaʻia ki he kau faiako, Taholo ʻAnitoni, pea mei Maʻufanga. Mateo Malupō, mei Maʻufanga. Sēkope Lauʻi, mei Sopotāufa. Kuliki Valu, pea mei Popua. Siale Sole, pea mei ʻUtulau. Siua Telefoni, mei Maʻufanga. Sakalia ʻAtaʻata, mei Fakatumu. Pea mo Lava ʻOneʻone, pea mei Maʻufanga. Ē? ʻAlovili ʻAhofono, pea mei Kavenuliki. ʻAlovili ʻAhofono. Pea ʻoku toe ʻapi, ko e pule ʻene timi, ʻoku kātaki ʻo pasipasi mai. Ko e pule ʻene timi. Pea mo e motuʻa ko eni ʻoku fakahoha atu, Filo ʻAkauʻola. Mālō, ko e kau ʻōfisiale. Fakamālō atu tangataʻeiki ʻEpikopō, mālō ʻaupito e lava hono foaki atu ʻetau meʻaʻofa. Ko e kole atu ki he matanga, mou kātaki ʻo pasipasi mai. Ko e lava ia e kiʻi fatongia mahuʻinga. ʻO hoko atu leva ʻi he lolotonga ni, ʻoange faingamālie ko eni ki he kapiteni ko ia Marist, kia Makefu Tongia, ke ne fai ha lea, fakafofongaʻi atu ʻa e faiako, kae ʻumaʻā e kau vaʻinga, pea mo e timi ʻAkapulu. ʻEiki Fane, kae ʻumaʻā Lord Fohe, pea ki he Minisitā e Takimamata, pea ki he ʻEiki Kamani, tuku muʻa ke ʻoange faingamālie ko eni ki he kapiteni ko ia e timi, ka hili ia, teuteu leva ʻetau lotu maʻu meʻatokoni, na hoka. Makefu Tongia. Fiefia maʻu pē ʻEiki, ʻio, kau toe ʻai atu mou fiefia. Kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu. ʻO kamata ʻaki ʻetau polokalama ʻi he houa ko eni. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ni ke fakahoko atu ai ʻa e kiʻi fakahoha atu. Fiefia, ko e lea ʻoku tau ongona he ʻaho ni. Ka ko e fiefia ʻi he hā? ʻIo, kuo tau ikuna ʻa e feʻauhi Lavengamālie, Crusader for Christ, 2023 ki he 2024. Ko hai ha taha ʻe taʻefiefia? Ko e ikuna naʻe ʻikai ke faingofua. Ka naʻe fou e hala ʻo faingataʻa. Ko e ikuna ko ia, naʻe makatuʻunga ia ʻi he tākanga ʻetau fohe, ʻo tau kau fakataha ʻi hono ʻalofaki hotau kiʻi vaka ni. Neongo e ngaahi peau tā ʻo e moana, ka naʻe hoko e ngāue fakataha ʻo e ngaahi kupu fekauʻaki ke tau ikuna ai ʻa e ipu ʻo e feʻauhi. Ko e kolōlia mo e langilangi ʻo e ikuna ʻoku fakafoki kotoa pē ki he ʻOtua ʻoku ʻoʻona kitautolu. ʻOku ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu kotoa, ʻEiki Katinali mo e taki lotu. Kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻoku mou lōnuku ʻi he fale ko eni. Tau kau fakataha, ko e fakaʻilongaʻi ʻa e ikuna kāfakafa kuo hoko. Fakamālō atu ki he kōmiti, faiako, fakatokoua vaʻinga, kuo ʻomai ʻa e faingamālie ke u hoko ko e taki. Ke u hanga ʻo taki ʻetau kiʻi vaka ni. Ko e hā pē ko e feinga ʻoku tau fai, kae ʻumaʻā e feʻauhi, tau toki sītuʻa mei ai. Ko hoku lelei taha ē, ko hoku lelei taha ē, naʻe fakahoko ʻaki e fatongia. Ko ʻetau ikuna, pea ko ʻetau fiefia kotoa ē. ʻEsitō Fitelis, tuʻa ʻofa atu. ʻEiki Fakapopo, kae ʻumaʻā Lord Lady Fane, pehē kia Lord Vahaʻa. Kole muʻa kia Pātele Langilua, ke ne fakahoko ange ʻetau lotu maʻu meʻatokoni. Ka hili ʻetau lotu maʻu meʻatokoni, ʻoku ou kole ki he fānau Marist ke tahaʻi pē ʻū sea ko ena tuku ki mui. Ko ʻetau laka entertainment ko ē ki he ʻaho ni, ko ʻetau fakafiefia ʻaho ni. Kuo mou meʻa kotoa mai pē kuo ʻi heni ʻa e Kolisi ko Tupou, Toloa Old Boys. Pasipasi ange. Pea ko hono liliuʻanga ia ʻa ʻetau polokalama, te nau tafu malaʻe kinautolu he fakafiefia ē. Ka ʻasi ia, moutolu ko ē kau ului tēpile, kiʻi fakatātā atu ena feituʻu ena, ke meʻa atu ai e fanga tokoua, fanga tehina mo e fanga taʻokete ko ia Marist. Ia. Kole ange kia Pātele Langilua. Fakamolemole ke meʻa mai, kae tau lotu. Ke tau lotu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE ʻOtua Māfimafi, taʻefietuʻukoa ai pē ʻemau fiefia ke fakamālōʻia hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e ʻofa kuo mau ʻinasi ai. Hoʻo ʻAfio mai ko e Tamai, ka mau kei nofo atu ko hoʻo fānau. Houa ko eni ko e houa fakafiefia kiate kimautolu ʻe Tamai. Ko ʻemau fakaʻamu ia mo e kole ki hoʻo ʻAfio, tā kaua maʻu pē. Kei fakatoka e laumālie ʻoku lelei, e laumālie ʻo e fiefia, e laumālie ʻo e melino, ʻe toka lingolingo ʻi he fakatahaʻanga ni. Pea ʻoua naʻa ngata hē, kae hokohoko atu e laumālie ko ia. ʻE tātāpuni ai e ngaahi matapā ke hūfia ʻemau moʻui ʻe he ngaahi laumālie hala ʻi he fonongaʻanga ko eni. Tau feʻao mo kimautolu ʻi he ʻaho ko eni, mo hono toenga ʻo e polokalama. ʻE faitāpuekina mai ʻa kimautolu ni hono kātoa. Ko e ʻofa kuo tuku ʻi homau haʻohaʻonga. Tamai ē, ka ʻilo mei ai ʻe ʻEiki Kātinali, maʻa houʻeiki, houʻeiki minisitā, siʻi kau fakaafe, pea mau toʻo ʻinasi ai mo kimautolu. Tamai, ke hoko ia ko e maʻuʻanga ivi, mau kei hokohoko atu ai pē ʻa hono fakalāngilangiʻi ho huafa. Manatua ai pē ʻa kinautolu ʻi he tapa kehekehe ʻo e māmani, nau fiekaia mo fieinua. Hūfanga atu ʻemau kole ni ʻia Sēsū Kalisito ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAtā e tēpile ke mou maʻu e meʻatokoni. Ka ko e kole atu pē, ka hili e fakameʻite ko ia e Kolisi ko Tupou, ʻo e Toloa Old Boys. Pea kātaki ʻo kiʻi taholo mo e fānau, kiʻi fakatātā atu ha ngaahi tangutuʻanga maʻa ʻetau fanga tokoua ko eni, hili ʻena fakameʻite. DJ, tai mai pē ʻetau ui fasi ka tau. Fakamavae Kali mo Kolomotuʻa. Tulou atu mo e hala tuku Tonga, ʻapi ko Toloa mo e Vaka Koula. Mapelu mo e Lau ko loto Kahoua, Kali Fakamavae Kali mo Kolomotuʻa. Ko e ʻaho naʻe fakamohe mei ʻulu, fai ki ai e piuaki mo e teuteu. Veesi lauloto mo e ngaahi lotu, ʻo talilifi mai siʻaku foʻou. Ko e ʻaho naʻe fakamohe mei ʻulu, fai ki ai e piuaki mo e teuteu. Veesi lauloto mo e ngaahi lotu, ʻo talilifi mai siʻaku foʻou. ʻE ko Malisi, ʻo ikuna. Vilivili sino ʻa e fakalahi ʻo e malu seti ki langi ʻo fehekite. Tulou atu mo e hala tuku Tonga, ʻapi ko Toloa mo e Vaka Koula. Mapelu mo e Lau ko loto Kahoua, Kali Fakamavae Kali mo Kolomotuʻa. Ko e ʻaho naʻe fakamohe mei ʻulu, fai ki ai e piuaki mo e teuteu. Veesi lauloto mo e ngaahi lotu, ʻo talilifi mai siʻaku foʻou. ʻE ko Malisi, ʻo ikuna. Vilivili sino ʻa e fakalahi ʻo e malu seti. Lotolotonga. Fakatapu eni ki he ʻEiki Pīkopo, Soane Katinali Mafi. Fakatapu eni ki he Lady Fane, Leka Fohe, Nōpele Fohe, mo houʻeiki. Fakatapu eni ki he fakafofonga ʻo e Tongatapu ʻUluaki. Fakatapu eni ki he Moseniolo, kae ʻumaʻā haʻa faifekau. Ka ʻoku ou kole ke u puke faingamālie ko eni ke fakafofonga atu e kiʻi timi ʻakapulu vaivai ko eni ko e Toloa Old Boys. Pea ʻoku ui pē ʻemau kiʻi timi ko e kiʻi fāmili ʻo e Old Boy. Pea ʻoku mau lava mai mo e kapiteni, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau ko eni, pehē ki he siʻi ngaahi faʻē, nau toupili mai pē he kiʻi timi ko eni. Ke mau feinga mai pē ke mau kau he maʻalali ʻo e ʻaho ko eni. ʻEiki Pīkopo, naʻa mau maʻu e kiʻi fakaafe ko eni pea u talaange kia Filo. ʻE Filo, kātaki ʻoku fai ʻemau kiʻi mali ʻa e taha e kiʻi fānau ko eni. Pea ʻoku ou talaange, heʻikai ke mau lele mai ki heni, pea mau laka feinga e kiʻi mali ke lava, naʻa hola e kiʻi fefine, pea ke lava ko ē kiʻi mali ko ia te mau toki feinga mai ke mau aʻu mai ki heni. Ka ʻoku ou fakafetaʻi pē, mau aʻu mai he ʻaho ni, mau maʻu mai pē ʻa e fakafiefia ʻaho ko eni. Pea ʻoku mau lele mai, ʻEiki Pīkopo, ke mau mai salute mai ki he timi ʻa Maolisi, kae ʻumaʻā kau management, kapiteni, kae ʻumaʻā e kau vaʻinga, ke mau kaungā kau fakataha mo kimoutolu ʻi he maʻalali ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku moʻoni pē lau, ko e timi kotoa pē naʻa nau fai honau lelei taha. Naʻa mau kau pē mo mautolu ʻe feinga ki ai, pea ʻoku ou tui ko e ʻaho ni, ʻoku maʻu he timi ʻa Maolisi, pea mau ʻunuʻunu mai, ke mau kaungā kau ʻi he fakafiefia ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou kole pē ki he konga ʻuluaki, ke u kole muʻa ki heʻemau kiʻi fānau, ke ʻomi muʻa e saame, kau ia e saame naʻe fai ko ē lau ko ē ʻi he feʻauhi ko eni ʻa Lavengamālie, ʻe feʻunga mo e kātoanga e ʻaho ko eni. ʻOku ou kole pē muʻa ke nau lau mai ʻa e Saame 100, ke lava ʻaki e konga ʻuluaki ʻo ʻemau kiʻi polokalama he efiafi ni. Saame 100, veesi ʻuluaki ki heʻene ʻosi. Te u lau. Mālō, ko e lava ia ki he konga ʻuluaki, ko ʻemau talamonū mai ia ki he timi hau ʻa e Marist. Ko e kiʻi konga hono ua, ʻe kole fakamolemole atu pē muʻa. Kae tuku pē muʻa ko e kiʻi kaveinga lea ʻo e kiʻi konga hono ua. Naʻe tangata tiuta lahi ʻe Kolisi ko Tupou. Naʻa ne faʻu e kiʻi hiva. Ko ʻene ʻuhinga pē ʻene faʻu e kiʻi hiva, he ʻikai taimi ko ē ʻoku ke faʻa lava ai koe ʻo tali koe ʻulungia. Pea naʻa ne faʻu e kiʻi hiva ko ia ʻo pehē, poto he ʻulungia ke tatau mo e ikuna, mahuʻinga taha e fiefia, ʻe Sila ko e hau e kāinga. Pea ʻoku ou tui, ko e ʻaho ia ko eni ʻoku mau lava ʻo tali e ʻulungia ʻe Pikopo. Ko ʻemau kau fakataha ko eni mo e timi ʻa e Marist, ko ʻemau ʻomai ʻemau kaungā fiefia. He naʻe ʻikai ke tuku ha lelei ke mau fai e ʻaho ko eni, pea ʻoku ou tui ko ʻemau ʻomai ko ia fotu mai e ʻaho ko eni, ke mau kaungā kau fakataha mo e siʻi kautahi fānau, fānau vaʻinga, kae ʻumaʻā e kau management ʻo e timi ʻa e Marist, ke mau talamonū atu e ikuna kafakafa naʻa mou fakahoko. ʻOku ʻi ai pē kiʻi veve pehē ni ʻoku kole atu pē ki he sea ʻa e Marist. ʻOku ʻi ai pē kiʻi tekiteki ko e kiʻi peni kapa pē ʻa e uitou, ko e kiʻi tola ʻe 1000. Kae ʻumaʻā ʻa e, ko e tohi hisitōlia ʻa e Kolisi ko Tupou, ʻoku hili mai pē ko ē, ke ʻoatu muʻa ki he sea ʻa e Marist, kae ʻumaʻā ʻa e fānau Marist, telia naʻa ala lautohi atu ai ha taha. Ka ʻoku ou tui, ko e ʻaho ni, mau fotu mai, ke mau kaungā kau ʻi he fiefia ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ou kole atu pē muʻa, ke ʻomai pē muʻa ha kiʻi faingamālie, maʻa e kiʻi fānau, ka kimuʻa ia. ʻOku ou fakatokangaʻi hake ʻoku meʻa heni ʻa e minisitā ko eni ʻo mau Tongatapu 9. Pea ʻoku ou ʻoatu ke 17. Ko ia foki ʻoku fakafofonga he Tongatapu 9. Pea ko e taha mautolu ʻi he ngaahi timi ko ē ʻo Tongatapu 9. Fakamālō lahi atu hono lēsisita ʻetau timi. ʻOua muʻa ʻe tuku heni hono toutou lēsisita ʻetau timi Tongatapu 9. ʻOku ou tui ʻoku lahi hanga mai mo e ʻū feʻauhi ʻa Kolomotuʻa. ʻOku malimali mai e Tongatapu ʻuluaki fakafofonga ke kau atu pē mo ia heʻetau lēsisita. Pea ʻoku ou kole atu pē muʻa kiʻi faingamālie ko eni, ke ʻoatu pē ʻa e kiʻi fakameʻite ʻa e kiʻi fānau ko eni, ʻe meʻa naʻe ʻeke mai ʻe Filo. ʻOku ʻi ai ha taʻahine tauʻolunga, ʻoku tangi. ʻOku ʻi he Kolisi Tangata Toloa, ko moutolu pē ʻoku ʻi ai homou. ʻOku ou kole pē muʻa ke ʻoange pē ha kiʻi fasi, ke mau kiʻi fakameʻite atu, fakaholo ʻilo atu e kiʻi fānau ko eni maʻa kimoutolu. Pea ʻoku ou kole atu pē muʻa, ko e fasi ʻoku faʻa lau ko ē he pule fakavaʻe. Ko e fasi hā ko ē. Kiʻi ʻomai pē muʻa e fasi lahi, ke mau kiʻi fakameʻite ai mo e fānau ko eni. Kole atu Tisei, ke ʻomai pē. ʻIo. Ke kole atu muʻa ke meʻa mai ha taha ʻo toʻo muʻa e kiʻi meʻaʻofa ko ē. ʻI tuʻa kae fakaʻatā muʻa e malaʻe, ke fai e kiʻi fakameʻite. ʻA ia ko e fakameʻite ia. Pea pehē he fānau vaʻinga ko ia timi Toloa Old Boys. Faiako, Siaosi ʻAtiola. Fakalea, fakafofongaʻi ia timi. Tau talitali ki he fasi lahi. Ko ena. Fakamālō atu, Siaosi Satiolo. Kae ʻumaʻā e fānau Koloa All Boys ʻi he kamataʻanga ko ia e fakavelevela ʻo ʻetau kātoanga. Marist Boys, taki atu ʻetau fānau Toloa ki he ʻū tēpile, maʻu ha meʻatokoni. ʻOku kātaki ʻa e fānau. Ka ʻoku ke sio atu ʻa e taha ʻoku ke maheni ko Tuʻi ʻOsifiu ia, kau Tuʻi mālō. Taimi ni te tau hoko atu pē ki he foʻi tālunga ʻa e kapiteni, ka hili ia te tau teuteu mai leva ki he hiva e Hala Tuku Tonga. Hiva ko e Hala Tuku Tonga, mo teuteu mai e tuʻu ʻa e tālunga ko ia e kapiteni, maʻu pē lava mai. Pea maʻu pē ke kiʻi vavevave ʻetau tālunga, maʻu ʻosi pē eni pea toe kiʻi tālunga ʻe ua. Ko ʻene lava ia ʻetau tālunga ko e ʻaho ni. Siua telefoni, kātaki mai mo ha taha ʻo tānaki ange ʻetau kiʻi meʻaʻofa ko e maʻu he pale. ʻE teu mai ʻetau ngaahi lēsisita, mo ʻetau ngaahi fanga kiʻi ngāue, ʻe lava atu ai pē ia ai. Ui mai ongo tama hena ke mou maʻu ʻo tānaki ʻetau pale. Tuku pē pale ia ʻanenai ʻa Toloa, meʻa ia ʻa Toloa. Ko e hokohoko atu ko eni, ko kitautolu ia. Kole ke tālunga hoko, maʻu pē lava mai ki muʻa. ʻEiki Fane kae ʻumaʻā ʻEiki Pikopo, pehē kia Lotopohe. Ko e fanga meʻa ʻi he ko eni ʻa e kapiteni, Makefu Tongia, kae ʻumaʻā hono tehina, Petelo Tongia, fakahoko atu e houa ko eni. Ke tānaki ʻū pale. Pale ke tānaki, ke tānaki. ʻA ia, te tau hoko atu pē ki he tālunga, ka ko e fanga meʻa ia, pea mei he kapiteni ko e timi ʻa Marist Safou, Makefu Tongia. ʻOku ou fakatokangaʻi ʻi heʻetau polokalama, ko e fanga meʻa, ko e polokalama, ko e ʻapi ko e pule timi. Ka ko ena, fanga meʻa ena. Kakaʻane, kekene ʻi te pē. ʻApi foʻou Malisi ke u hao atu hē. Aotearoa ʻakahi e pulu kau fakatete. Malisi, poupou, ke tape ʻa e toto. Fakatapu ki he ʻIkale Hau ʻo e Malaʻe. Mo hai kakaʻane, kekene ʻi te pē. ʻApi foʻou Malisi ke u hao atu hē. Aotearoa ʻakahi e pulu kau fakatete. Toloa Halaevalu, Tuhu mo Kelaka. He ko e Paki mo e tau ʻapi tangata. Unga fonua, ui e palani, ui e fika. He toki fakaaʻu, he toki ukamea. Toloa Halaevalu, Tuhu mo Kelaka. He ko e Paki mo e tau ʻapi tangata. Unga fonua, ui e palani, ui e fika. He toki fakaaʻu, he toki ukamea. Kātaki ʻo tānaki atu e fale ko ena ki fakalele ake ke tau ngāue. Kole pē ke tau ʻaitemi hoko. Ka ʻoku maʻu hena e kau hiva ko ia Hala Tuʻu Tonga. Mou kātaki mai kimuʻa ka ʻikai, te tau ʻunu leva ki heʻetau fakameʻite ʻoku ko e lea, ʻa ia ʻe fakahoko atu ia ʻe he Pule Fakavaʻe, ʻAlotaisi Takau. Fānau Marist, mou kiʻi tangutu hifo pē ai, talitali ai. Te tau talitali pē ki he Fakatapu atu, Lady Fane, maʻa e ʻEiki Nōpele, Lord Fohe, ʻEiki Katinali, Vika Seniale ʻo Mahalotu. ʻOku ou hūfanga atu he fakatapu kotoa pē. Fakafofonga atu ʻa e fakamālō ʻa e fonua. ʻUluaki, ʻoku tau maʻa lali he ʻaho ni, koeʻuhi ko e ngāue lelei ʻa e fānau ʻakapulu ʻa e kalapu Marist. Pea ʻoku fai ai ʻa e fakamālō atu ki he mātuʻa tauhi fānau, mālō ʻaupito hoʻomou maʻu fānau lelei, talangofua, ngāue mālohi, pea ko e ola eni ʻenau ngāue lelei ʻoku fai he ʻaho ni, ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni. Fakamālō ʻoku ʻi ai e kolisi pehē ni ʻoku tuʻu he Hala Tuʻu Tonga ʻi he ʻOtu Fanga. Pea ʻoku akoʻi ai e lotu, ʻoku kau ki ai pea mo e talēniti. Pea kuo pukepuke mai pea mo e kau ako tutuku ke fai hono teuʻi koeʻuhi pē ko e kahaʻu ʻa e fāmili, kahaʻu ʻa e fonua. Fakamālō ki he faiako, Taholo, ʻo pehē kia Mateo. Fakamālō ki he Sea Kōmiti, ʻEiki Minisitā, 17 Toumoua. Kae pehē foki ki he Pule, Peauafi, Toeapi, mo e kau mēmipa kotoa pē ʻo e kōmiti. Mālō hoʻomou ngāue lelei, mālō hoʻomou tauhi fānau lelei, pea ko hono ola, ʻe lōloa ke tau fakamatalaʻi, ka ko e ipu ko ē, ko e fakamoʻoni ia. Talamonū atu. Fakamālō atu ki he timi ko ia ʻa e Toloa Old Boys. Hangē pē ko e lea naʻe fai ʻe he faiako Siaosi ʻAtiola. Ngali fakaʻeiʻeiki e ʻaho ni, pea ngali sipoti, hoʻomou lava mai ke fakamoʻoni, ko e fiefia, ko e meʻa ia ke tau fevahevaheʻaki ai. Ko e ikuna, ko e meʻa ia ke tau fiefia ai. Fakatauange pē, ʻoku ʻikai ko e ngata eni, ʻoku tau ʻamanaki lelei atu ki he ngaahi feʻauhi ʻo e kahaʻu. Fakamālō atu ki he mātuʻa tauhi fānau. Mālō hoʻomou poupou. Tokoni mai he teuteu e ngaahi meʻatokoni, ʻo e ngaahi tēpile ʻilo ʻo e ʻaho ni, ʻilo ai houʻeiki, ʻoku ʻi ai Katinali, mo e kau fakaafe, mo kitautolu kotoa pē ʻoku tau ʻi heni. Fakaʻosi ʻaki e kiʻi fakahohaʻa. Ko e kiʻi kau hiva eni, Fane ʻa e Feituʻu na. Pea mo e Katinali, ko e Hala Tuʻu Tonga. Pea ko e kiʻi hiva naʻe faʻu he Mika Seniale mo e faihiva. Ki he ʻaho ni pē. Ka ko e māhina ʻe taha mei heni ʻe haʻu e ʻolisinolo. Ko e leʻo ko ē te mau hiva ki he ʻaho ni ko e kopi ia. Mou kātaki ʻo kiʻi fakalongolongo hifo. Maʻu pē meʻatokoni, inu mo e ʻōtai kae fakalongolongo pē. ʻE Katinali, ke meʻa mai pē tokolahi e kau pātele ʻoku kau he hiva. Ko e fakatokolahi pē fika. Ko e leʻo ʻe toki fai feinga ki ai. ʻE tuku ke mau hoko ki ai. Mālō. Mālō. Fakamālō atu ki he faʻu pea mo e hiva ko ia kuo tau fanongoa ʻi he ʻaho ko eni. Faʻu e tangataʻeiki Pātele Moseniolo Lutoviko, pea fakafasi ia ʻe he kau hiva pē. ʻEiki Katinali kae ʻumaʻā Lady Pane Fakafanua, Fohe, tau aʻu tautolu he taimi ni ki he tōmui ʻo ʻetau haofanga he efiafi ni. Kole atu eni kia Fifi Papani, ko e fakafofonga ia e tō ako 69, 70, 71, 72, 73. ʻE fai e kiʻi lea māfana ke tali ange ʻa e clubhouse ko eni naʻe fai ki ai e fakahohaʻa ʻa e sea. Pea pehē foki ki heʻenau kiʻi foʻi tauʻolunga ka hili ia, pea teuteu mai leva mo ʻetau tālunga tāpuni ki he ʻaho ni. Mālō. Ko e kole pē ke u hūfanga ʻi he talamalu ʻo e fale ni. Fakatapu ki he ʻEiki ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻafio ʻi heʻetau kakapa fau. Fakatapu kia Haʻa Lotu. Fakatapu heni kia Haʻa Houʻeiki. Kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa heni. Tuʻunga pē muʻa e faingamālie, ko homau toʻu, ko ʻemau fanongoa pē ʻi he ngalu ʻea, ka mau lele mai ke mau kau fakataha ʻi he maʻalali ʻo e ʻaho ni. 69, 70. ʻOku ou kole atu kiate kimoutolu mou kiʻi fakalongolongo hifo. Ko e faʻahinga toʻu ko eni ʻoku mau ʻi ai, ʻoku ʻikai ke fuʻu ongo fēfē ʻemau fanongo. Kole atu mou kiʻi fakalongolongo hifo, mālō. ʻOku ʻi ai mo ʻemau taʻahine tauʻolunga. Pea ko eni mahalo mou meʻa mai pē ki muʻa heni. Ko e taʻahine ko Pasimata. Ko ʻemau taʻahine te ne fai ʻemau tauʻolunga. ʻA e 69, 70, ko koe pē ʻoku ʻi fale ni, pea ke meʻa mai ke ke kau he tauʻolunga ko eni. Ko e tekiteki ʻemau tauʻolunga, ko e paʻanga ʻe 1000, foaki ia maʻa e Marisi. Meʻa mai leva taʻahine tauʻolunga, teuteu mai mo e fasi. Fakamālō atu Fifi. Ko ʻetau taʻahine tauʻolunga eni, ko e tō ako ia Pasimata Vi, ne mau hoa hifo ki Vaikopuna. Tā mai fasi, ʻofa mai. Ka hili e tauʻolunga ko eni, ko e tokotaha ko Matenta, lava mai ki he feituʻu ko ē, ʻosi eni pea fakahoko ʻetau tauʻolunga tāpuni. ʻIkai tau fakaʻosi ai pē. Tā mai fasi. ʻIo, te tau ʻa ia ko e tauʻolunga hono ko ē. ʻO ʻAti Vi Pasimata Vi Taunisila. Ua. ʻIo, ko e hala muna ʻoku tapasiona. Fakamālō atu. Kiʻi kole ange he tālunga ko eni ke hoko mai. ʻA ia ko e tālunga ia, fakahoko ia ʻa e, tau pehē pē ko e tālunga ia ʻa e timi Marist. Ka ko eni ʻoku ʻi heni e taʻi tālunga. Marist Lapaha, ē? ʻIo. Maʻu pē tau fasi ko tau ka hili e tālunga ko eni, ʻoku ʻi ai pē kiʻi lea ʻe taha. Ka hili ia ko tau lava ia tau polokalama ko ia ʻo eni. Kātaki pē kuo vave pē tau tālunga, ʻa e mokopuna ko eni. Ko e tālunga ko eni, fakafofongaʻi ia, ko e tālunga ia ʻa Pātele Selewini, kae ʻumaʻā Stan Paul, fakahoko ia he mokopuna Sōvaki. Maʻu pē fasi, tā mai leva. ʻO e malaʻe, mo hai tataʻane, ke ke ne i te ʻi. ʻApi foʻou Malisi, ke u hao atu he Aotearoa ʻakahi e pulu tau fakatete. Ke fai ha kiʻi lea nounou maʻa kitautolu. Kātoa kiʻi Siu mo Faʻutu. Fakamolemole kiʻi faingamālie nounou pē. Ko e houngaʻia pē ʻi he fakaafe kuo fai ʻo afe mai ai e kiʻi kōmiti naʻe fakalele e tunameni. Pea ʻoku ʻi heni pea mo Kalolaine Fīnau. Ko e kole kia Kalolaine ke lava mai he taimi ni kātaki. Ko Kalolaine eni ko e sekelitali ʻo e kiʻi kōmiti ʻoku nau fokoutua ʻi ʻAmelika, naʻa nau sponsor e feʻauhi ko eni. Ka ko e malava mai ʻaho ni ke ʻoatu e fakamālō ki he tangataʻeiki ʻepikopō. Mālō ʻaupito e lotu, pea mālō e tataki fai ange mei he ʻapi ni. ʻOku ʻikai ke puli e ikuna kuo fai hoʻo fānau he ʻoku mahino pē naʻe ʻenisiniaʻi mei ʻolunga. ʻO ʻalu hifo ai ʻo aʻu ki he kau ʻeiki, ki he kau kauvaka ʻi lalo. Pea ko e faʻahinga laumālie lelei ne mau lava mātā ʻi hoʻo fānau, ʻi he fakafōtunga pē ʻi malaʻe vaʻinga, ka teʻeki ke fakafōtunga ʻo fai tuʻa. ʻOku ʻi ai e talamonū atu tangataʻeiki ʻepikopō, mo e fakamālō lahi e lotu, pea mo e tataki fai ange pea mei hotau ʻapi ni. Ko e malava mai pē ke fakafofonga atu e fakamālō pea mo e houngaʻia ʻi he poupou pea mo e tuku ʻoku fai ke tau kau fakataha ʻo Noteki Maʻimoa pea mo e talēniti e fānau. ʻOku ʻi ai e kiʻi tola ʻe 1000, ʻoku ou kole pē kia Kalo, ma loto pē ke foaki atu ia maʻa e tangataʻeiki ʻepisekopo. Ko e houngaʻia pē ʻa e kōmiti, ko e ʻuhinga ko e poupou pea mo e tataki fakalaumālie ʻinasi ʻa e fānau pea mo kitautolu kātoa. ʻOku ou kole kia Kalo, fakamolemole lava atu ʻa e kiʻi, ʻikai ke lahi, ko e fakahounga pē tangataʻeiki ʻepisekopo. Pea mei he kōmiti ko ia ʻa e Crusaders for Christ, houngaʻia ʻaupito, ʻaupito. ʻOku ou kole pē ki he DJ fakamolemole, ʻoku fuʻu fie tauʻolunga pē ʻa Kalo. Ko Kalo, ʻe tangataʻeiki ʻepisekopo, ko e ʻilamutu eni e sea ʻo e Marisi. Pea ʻoku siʻisiʻi, ka ʻoku loto lahi. Pea ʻoku hoko pē ia ki he sea ʻo e Marisi. Ka ʻi ai ha ngāue ʻoku ne fai, fai pē ki he ikuna ʻosiʻosingamālie. ʻOku ou kole pē ha kiʻi miniti ʻe taha, kātoa ki Siuma Fuaʻuta. ʻOange muʻa maʻa Kalo, ke fai pē ha kiʻi tauʻolunga fakahounga, pea mo e ʻofa, mo e talamonū lahi atu, leveleva e malanga. Mālō. Tama Tokasi. ʻA ia, ko e fakameʻite hono hoko ena, ko e kōmiti ko e Crusader for Christ Cup. Kau ni pē e tauʻolunga ko eni. Ko e pē ki ko e stamp ʻe taha. Ko e lea siʻisiʻi pē ka tau ʻosi. Kuo tā huli e kakala moʻonia ʻo ʻAlaha he ʻotu Polinisia. ʻIsa ʻe te lolo kakala tea, ʻoli ʻi he tonga mo e tokelau. ʻIsa naʻe fai funga vai lahi naʻe toli ʻi he piu ʻo tafahi. Naʻe toli moto ʻi he fanga ʻili fuka ʻai kona ʻi he fā ʻo Nelua. E puaka loni ʻo e maka hoko valu sinamoni ʻo e loto nei afu. Naʻe kofukofu loto ai mo e hea ai ai mo e langa kali ʻa leva. Lufilufi mai ki Houma ulu ai mea lole la ki tua mea. Ki mai te fihi ʻo mate ka ko e ako poto ʻi he pae ʻo te lea. Ko e lava lelei e tauʻolunga ko ia pea mei he kōmiti ʻa e Crusader for Christ Cup ʻi he 2023, 2024. Ko e tau kiʻi lea ko eni, ko e tau kiʻi lea nounou pē, ʻosi pē ko ia, ʻoku ou kole ange ki he Katinali, fakamolemole, ka ʻosi ʻetau kātoanga ko eni. Mālō. Holo pē hoʻomou lea, houʻeiki mo e kāinga. Kae fakafeʻiloaki atu e kiʻi fefine ko eni, ko hono hingoa ko Monica Henry. Mei Haʻamoa, ʻo Maʻufanga mo Lapaka. Mei atu ko Vao Kahikahi. Ko e head coach eni ʻo e Women's Rugby Nine. Pea ko eni te ne fakahoko atu e kiʻi lea ʻi he pālangi, ʻe ʻikai ke lava ʻo lea fakatolu. Mālō. It's a blessing to be here. My mother's Vaiora Foliaki. She married a doctor from the Cook Islands, Damasco Henry. My grandparents are Senete and Salu Foliaki. So I come from Fanokiapi, Lapaha, come from Haʻano, Pukelei. So I'm here from Haufaga. So I want just to acknowledge all our servants of God. So I just want to share a little bit, a big congratulations to the ʻApi Foʻou team. Well done to your management. So just a little bit about the silver medal here. I coached the Tongan Women's Rugby League Nines team last year, and we participated in the South Pacific Games. We went through the tournament unbeaten with five games. From the 15 players, 15, we had 10 players here from Tonga. We had four from New Zealand and one from Australia. We went through our tournament unbeaten, and through God's grace, we had faith in God, we had trust in ourselves, and it was very clear for us of what we wanted to do when we went to the Solomon Islands. We were going there to win a medal, a metali which I have here. So if you want to faitā with this medal, this is the first medal for Tonga, for the women's. A silver medal here. So I'm from ʻOkalani and I wanted to come here to Tonga to share the goodness of God and the goodness. So, and I'm happy that I'm here from Haufaga. So just a big blessing to be here. ʻOfa atu, thank you. Mālō. Mou pasipasi mai ko ʻetau fuofua metali ia kuo maʻu he ʻakapulu līki. ʻA ia naʻe maʻu ia ʻe he kau fefine ko e timi ko ia ʻa Tonga. Kātaki pasipasi mai, houʻeiki fafine ko ē naʻa tau ikuna ʻi he South Pacific Games. Metali siliva ʻi he ʻakapulu līki. Katinali, ʻe Katinali ko e tau aʻu mai eni ki he fakaʻosi ʻo ʻetau ngāue ʻi he haʻofanga ni. Ko e fakahoko atu e kiʻi pōpoaki ko eni. Pea ka hili ia kole atu ki he Feituʻu na ke ke meʻa mai ʻo fakaʻosi ange, ʻo fakatuku ange ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. Ko e mou ʻiloʻi kātoa pē naʻe ʻi ai e neesi ʻa e timi Marist. Pea ʻoku fakatalutalu ʻaki ko e neesi lelei taha eni he kau neesi kātoa. Kapau ko ena veimasi, ʻoku maʻu hoʻo pale ko e paʻanga 500. Pea kapau ʻoku ʻikai ke ʻi heni, fetuʻutaki hake kia Seangana Palu, pea mo e kau taʻahine ʻo Nukuʻalofa, he ʻoku ʻikai ke hanga ʻe Maʻufanga ia ʻo ʻato haʻo pale, ʻatu ia he palokia Nukuʻalofa. Fetuʻutaki hake ai ke ʻato hoʻo pale, kapau ʻoku ʻi heni, pea kapau ʻoku ʻi heni, lava mai ke ʻato hoʻo pale. Ko hono ua pē, maʻu mai e kiʻi tokoni pea mei Nuʻusila, pea mo Folau Fakatava, kae ʻumaʻā Levi Fakatava, pea pehē foki kia Lote Fakatou, mo hono fanga teina, maʻu mai ʻetau sēniti mei ai ko e paʻanga 500, kātaki pasipasi mai ia. Katinali, fakamolemole, ko e ngataʻanga ia ʻo ʻetau polokalama ko ia ʻi he efiafi ni, pea kole atu ki he Feituʻu na, ʻe fakamolemole ke tō ange ha koloa, pea haʻofanga tuku ai pē ʻa ʻetau ngāue ʻaho ni. ʻIo, te tau hoko atu pē ki he fakamāʻopoʻopo ʻetau polokalama. Hoko pē ia ʻe ʻEpisekopo Soane Patita Paini Katinali Mafi. Fakatulou atu pea mo houʻeiki, ko e fakatapu kakato kuo tala ki he holo Sēsōfele Kakala, Pātele Sio Fīnau, ʻUnouki Hihifo. Ka ʻoku ou kole ke u unga atu pē muʻa ai, pea holo pē hoʻo meʻa, Leiti Fane Vahafanua, kae ʻumaʻā e kaungā fakalāngilangi, houʻeiki minisitā, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga ʻo e kakai ki he Fale Alea ʻo Tonga. Fakamolemole heʻikai te u lava ʻo lau fakalautelau. Naʻa tō ha ʻihi, ka kuo kakato e fakatapu, ʻi hono tala mei muʻa, ʻikai ko ha fakasiʻia e talamalu, Talafunga ni ʻo e tautala ʻo Tonga, e fonua mo e lotu. Fakamolemole, fakahoha nounou pē. Ke u kau atu ʻi he Saame naʻe lau ʻe he kapiteni timi Mālisi ʻApifoʻou. Pea poupou mo langolango ki ai e Saame fungani, Saame 100. Lau maʻuloto ʻe he fānau ʻakapulu ʻo e Toloa Old Boys. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Kakano ia Saame fakaʻofoʻofa ko ia. Pea ko e talaloto ʻa e kapiteni ʻo Mālisi, fiefia. Pea te u toe ʻai atu pē, fiefia ʻi he ʻEiki. ʻOku ou tui ko e laumālie fakaʻofoʻofa ia, toʻotoʻoa pē ai ʻa e loto. ʻOku ou tui Leiti Fane, kau atu e fakamālō ki he feituʻu na, mo e kaungā fakalāngilangi kotoa pē, tuku taimi ke meʻa ʻi heni, ke kau fakataha ʻi he laumālie fiefia ʻo e ikuna. Kuo pau pē ko e taha pē e ikuna ʻi he malaʻe ʻo e feʻauhi e sipoti. Ka ko e toenga e kau feʻauhi, ʻoku nau ʻinasi kotoa he fiefia ko ia, ʻa e taha pē ko ē ʻene aʻusia e pale ʻo e ikuna. Pea ko e taʻu ni, fiefia ai e kiʻi kalapu ko eni, hono hisitōlia ē, naʻe fofola ʻe he sea kalapu ni, ne tukuʻau mai pea te u pehē pē, monūʻia kuo ne toʻo e ikuna he taʻu ni. Kae hoko atu e feʻauhi fakaʻofoʻofa ko eni, pea ko e ua ia e fakamālō, ʻuluaki ē ko hoʻo meʻa mai, pea meʻa mai e toenga e kau fakalāngilangi, ke kau he malali fiefia. Pea ko hono ua, ko e laumālie ʻoku tāpuekina he holo ko eni, naʻa ke kiʻi meʻa mai ʻaki pē, fanafana mai, kiʻi maau, pea organize well tokua ʻa e efiafi ni. Pea u kiʻi tuku hua ange kia Leiti Fane. ʻOku ʻi ai e kiʻi huhu, ʻeku anga e fungavaka ko eni, he ko e meʻa ko e kiʻi tuitui fio taʻemaau pē, kae lahilahi pē faʻa maau. Ka ko e efiafi ni, ko e kiʻi vakai ange, ʻoku hangē ko e tuʻuaki e fanga kiʻi hina inu non-alcoholic drink. Pea ʻoku ou toe fakapapau ange ko e meʻa e fakafofonga e kōmiti, naʻa nau fokotuʻutuʻu ʻa e tournament ko eni, ʻoku fakahoko taimi totonu, ʻi ha kuonga ʻoku tuʻa mo taau, mo hono fokotuʻutuʻu pe ko e organize ʻa e malali ko eni he taimi ʻoku lau ʻe he tokolahi, he taimi ʻe fakafiefia, pea tuʻa pē mo taau ko e Kilisimasi, ʻe fakamanatu e tupu tangata. Ka ʻoku fakatuifio maʻu pē e fiefia fakaʻotua ko ia, ʻo e lahilahi e tafaʻaki fakaetangata. ʻOatu ʻa e fakamālō lahi, ʻe moʻoni ʻa e meʻa ʻa e fakafofonga e kōmiti naʻa nau fokotuʻutuʻu e tunameni ko eni. ʻOku ʻi ai ko ha fakamoʻoni ko e lotu ia ʻa kinautolu naʻa nau fokotuʻutuʻu. Pea toki kau atu ai pē maʻu fanga kiʻi lotu, kau taki lotu hotau fonua, ʻi he mamahiʻi ʻa e maumau lotu. Pea ke pukepuke e meʻa ʻoku mahuʻinga, ke kei tau ia ʻa hono tuʻunga. Ko e fakamālō ia ʻoku fai atu ki he kōmiti, Naʻa nau fai fokotuʻutuʻu e tunameni, ko e Lavengamālie, ʻi hono ʻikai ko hono hingoa ē ko e Kaluseti. ʻE fiemaʻu pē ia ke tau tauʻi ʻa e kuonga faingataʻa fakamāmani lahi, pea tau lave ai ʻi Tonga. Ko hoʻomou fokotuʻutuʻu naʻe fai, naʻe kau ai e taumuʻa ke pukepuke ʻetau fānau hako tupu ʻi he taimi te nau paengofua ki he lahilahi ʻo e tafaʻaki fakamatelie pe fakaetangata ʻo e fakafiefia, ʻo aofaki ai siʻonau ngaahi laumālie, pea pukepuke ʻo fufula ʻa e melino. Houʻeiki kae ʻumaʻā siʻi kaungā fiefia he ʻaho ni. Tau kei tali mālie pē ʻi Tonga. Taimi ko eni, momeniti ko eni ʻi māmani lahi, ko e fakapā pomu, ko e tau. Ka ko e meʻa fakaloloma ia. Ngaahi fonua naʻa nau taki mai e sivilaise. Pea ko e ngaahi fonua naʻe fanauʻi mei ai e loto māʻoniʻoni ʻa hotau ʻEiki. Fai e fetāʻaki, uesia noa ai e ngaahi loto fale. ʻIkai ke ʻi ai hanau kaunga ʻe taha ʻi he fekeʻikeʻi ko eni. Tonga, kae ʻumaʻā e ngaahi kōmiti, ʻoku mou fakataumuʻa ke pukepuke ʻetau fānau mo e hako tupu. Fakafetaʻi atu. Ka ko ʻemau kiʻi lotu ia ʻe hokohoko fakahoko ke tau kumi ʻo mohu founga. Koeʻuhi ko e māmani mo e tau he ʻaho ni, ʻoku lahi hono ngaahi maama kamo. Taʻahine Lady Fane Fakafanua, fakataku foki ʻo Kolo Fakafanua mo hono kelekele. Tuʻu mo e kau hiva ko eni kuo toe fakaake hake hala tuku Tonga. Ko e mātanga eni ia pe ko e fofonga eni hotau kiʻi fonua masiva. Ke pukepuke ʻa e fakaʻofoʻofa mo fakaʻaiʻai ki muli mamaʻo e takimamata. ʻEiki Minisitā, mālō e meʻa mai. He ʻoku ʻi he malumalu e feituʻu na, Minisitā e takimamata. ʻEtau kumi founga ʻi hotau masiva ke fakaʻaiʻai. Pea neongo ʻoku ʻikai ke tau maʻu ha koloa ke fakavakau mo e fakaʻaiʻai ko eni. Ko hotau kakai pē ko hotau mataʻikoloa ia, ko hotau toʻutupu, ko hotau fānau. Ko e fiefia ia ʻoku ʻi he kau taki lotu ʻi homau ngaahi fatongia ke kumi ha ngaahi founga ke ʻoua naʻa ikuna kitautolu he ngaahi taʻau ʻoku kamata ke nau hake mai pe kuo nau ʻosi fasi he ngaahi peau ko ia ʻo mofisi lotofonua. Fakamālō atu ki he kōmiti naʻa nau fokotuʻutuʻu eni. Ko e fiefia ʻoku mou meʻa mai ai, ko e foʻi laumālie melino ʻe mo fakaʻofoʻofa. ʻE fai pē ʻa e tautau ki he Lady Fane. Talaange, laumālie fakaʻofoʻofa eni ʻe taha. Mamata ki ai. Ko ʻi heni ʻa e ongo timi naʻa na aʻu ki he tumutumu ʻo e tunameni ko eni, ʻa e 2023, 2024. Fakaʻofoʻofa ia. We can't afford ke tau matavalea ʻi ha fanga kiʻi meʻa mahuʻinga mo fakafiefia, kae malava ke ne hanga ʻo kaihaʻasia ʻo toe defeat pē, pe te tau toe hanga pē ʻo maumauʻi ʻa e ngaahi taumuʻa koula naʻe kau ai ʻa e kōmiti mo e tunameni fakaʻofoʻofa ko eni. Ka kuo pukepuke e laumālie ko ia pea ko e mau lotu ia mo e kole ngaahi fungavaka ke pukepuke ʻa e fakaʻaiʻai ʻetau sipoti. Pea ka hoko e ʻulungia mo e ikuna, pea tau pukepuke e laumālie fakaʻofoʻofa ʻo e ʻaho ko eni. Hakahaka mai e timi ʻa e Toloa Old Boys. Tauʻolunga ki ai e ngaahi kupu kotoa ʻoku tau fekaukauʻaki. Fakaʻofoʻofa ia. Fungani ia. Pea meʻa mai mei he kau fakafofonga ʻo e kōmiti naʻa nau fokotuʻutuʻu ʻa e tunameni ko eni. Fakaʻofoʻofa mo ia. Meʻa mai ʻa houʻeiki fakafofonga e kakai ko e kolo tokolahi tā Kolomotuʻa. Meʻa eni ʻa Tēvita, pule fakavahe. Kuo tau kakato, Fakalea ʻe taha. Ke hā, ke tau kau fakataha ʻo fakafiefiaʻi lavameʻa ʻetau fānau ko e ako tupu, ka ko e kau ia ʻetau kiʻi fonua. Ke nau ongoʻi pē ʻoku tau poupou. Ke nau ongoʻi pē ʻoku nau kau. He ko e ʻikai pē ke tau poupou mo nau ongoʻi ʻoku ʻikai ke tau kau ange, ko e paengofua ia naʻe fai ki he fakahaohaoa ʻanenai ange. ʻOku ou ʻofa lahi atu ʻaupito, Lady Fane. ʻOku kei muli mamaʻo ʻa hoa, ʻEiki Nōpele Mautofia. ʻOku ke meʻa mai pē, koeʻuhi ko hono kakai ʻi Maʻufanga ni, ke kau fakataha ʻi he fakafiefiaʻi ʻa e ikuna, kae ʻumaʻā ʻa e fekauʻaki mo e laumālie fakaʻofoʻofa kuo tau mātaʻia ʻi he hoʻatā ko eni. Ko e toenga e kau fakaafe fakalāngilangi, mālō hoʻomou meʻa mai. Fakaʻofoʻofa ʻoku tau nounou pē, koeʻuhi ko e ʻaho pongipongi ni. Kamata e ngaahi ngāueʻanga fakapuleʻanga. Ke kamata vave ni mai pē mo e ngaahi akoʻanga hotau ngaahi fungavaka, kae ʻumaʻā ʻetau ngaahi akoʻanga ʻi he puleʻanga. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻetau fānau, ke hokosi atu hono akofi kinautolu ʻi he malaʻe kehekehe ʻo kau ai ʻa e sipoti. Talamonū atu kau poupou, ngaahi faʻē, ko kimoutolu ia hoʻomou poupou hoʻomou fānau, lava ai ke nau fekumi pea ngāueʻi honau ngaahi talēniti ʻo kau ai e sipoti. ʻE fiha noa he kiʻi fefine ko eni, kiʻi tuʻu ʻo fai ʻene kiʻi lea fakafofonga e līki. Fiemaʻu pē ke tau affirm e ngaahi kupu kotoa pē ʻi he sipoti. Koeʻuhi kuo aʻu atu ia ki muli, ʻave ai pē hotau kiʻi fonua, pea ʻikai ngata ai, ke maʻu ai siʻanau moʻui. He ko eni kuo ʻosi hotau kakai siʻi kumi moʻui, ʻe ʻo he toli, ʻo he ngaahi ngāue kuo tuʻuaki mai ʻAositelēlia, Nuʻusila, ke kau ai sipoti. Fakaʻamu ia, mou ō pē, ʻai kona, maʻu ha ngaahi lelei, langa ai mo e ngaahi loto fale, pea mou foki mai. Foki mai ke tau langaʻi hotau fonua. ʻOku ʻikai ke tau maʻu ha koloa fakanatula. Ko kitautolu pē. Talēniti fakafeʻunga pē mai he ʻOtua. Ke tau ngāueʻaki lelei pē, pea fakavaʻe lelei e ngaahi folofola, ʻo hangē ko ʻetau ngaahi Saame, kuo falikiliki ʻaki ʻa e kiʻi kātoanga fakafiefia ko e ʻaho ko eni. Ke fakafetaʻia, pea fakamālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Pea ka tau ka fiefia, pea fiefia maʻu ai pē, ʻio te u toe ʻai atu, tau fiefia, pea fiefia maʻu ai pē ʻi he ʻEiki. Ke tau lotu. Hua mai pē ʻetau himi, veesi ʻe taha, pea tau fakaʻosi. Siʻi kāinga, mou kiʻi fakalongosiʻi ē. ʻAi pē ʻetau kiʻi fakalongolongo, ʻe fakaʻosi ʻaki e ʻaho ni. Ko e fakalongolongo ʻe fakamāʻopoʻopo hotau laumālie, hotau loto, hotau fakakaukau loto ai ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua, pea tau toki himi. Hua mai haʻatau himi. Siʻoto ʻofa mālie ʻo e Faʻē monūʻia he ʻaho māfimafi ʻo Tāpuaki e mohu ʻi he kalasi, ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea tāpuekina e fua ho manava ko Sēsū. Kolōlia ki he Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mafu toputapu Sēsū. Malia, ko e hūfanga ʻo e kakai angahala. Sangato Sosefo. Sangato Petelo Sanele. ʻEiki, ke ke ʻaloʻofa mai. ʻAloʻofa kiate kinautolu kuo nau pekia, ke nau vave maʻu ai e fiemālie. Ke tapu ʻa e huafa ʻo e ʻEiki. He ko e huafa pē ʻo e ʻEiki ʻoku ne faitokoniʻi kitautolu. Tukuange ke hifo mai e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e lava kakato ai pē ia ʻetau polokalama fakamafola aleaʻanga tonu ko ia ʻo e houa ni. Pea ʻoku ou fie fakamālō atu ai pē ki he ʻEiki Minisitā Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, Honourable Sevenitini Toumoʻua, pea ko e Sea Kalapu Marist, pehē foki kia Maka Hakovalu Pailate, ko Filo Kalafi ʻAkauola, Pātele Kuasimanu, pea mo e kau mēmipa Kalapu Marist. Pea fakamālō atu ai pē kia ʻAtonio Paseka Filo mei he Bay Area mei ʻAmelika, pehē foki kia Paino Kama mei Nuʻusila, pehē kia Soane Filo, ka ko e kau tangata kolisi tutuku ʻa e Marist ʻAfoʻou, ka ko e fānau tama ʻa e ʻapi ko ʻAusia Kivusi mei Maʻufanga. Fakamālō atu ai pē ki he Palesiteni, Linda Rose Vaka, Seini Fakatou mo e kau mēmipa ʻo e kulupu langa fakalakalaka Uafu ʻAmelika mei he Bay Area, mo e poupou ki he Kalapu Marist. Pehē foki kia Lisita Lātū mo e toʻukupu ko Kāsia Foʻou 89. Sali Lātū, pea mo ʻOue Nohi, ko e ongo tangata Marist, naʻa lolotonga vaʻinga fakakalapu ʻi Nuʻusila.